Jest? Jest. No to witam serdecznie roztojmili na hitboxach, zaś witam roztojmili na tubie, to jo Niklaus, sam mojo karbitka się kiwie i jadymy dali. Jo teraz muszę wysadzić. Muszę jak to się godo po naszemu szpringnąć. Dobra, no to szpring... Ale co ja sam mam zrobić? A, ja mogę się zbajstlować. No to zrobię, dobre. Nie wiem do końca o co łazi, ale... do mnie sztimuje. Ja, na wierchu jeszcze jeden robi. To jest gruba do 2 ludków, nie? No... tak zwane cięcia etatów, ale takie fes. Dobra, i teraz Kaj. Kaj sam. Dobra, sztalujemy. Ja zaraz sam zrobię taką restrukturyzację, co mi sam przyjadą roboty i będą to za mnie robić. Tereski możesz... O, ciulinges. Co ja teraz bieda robił? Dobra, dowom 5. Ło, ja będę jeździł na tyłony. Suwnica. I oto smola. Richtig fane. A ja tu mam na cuk. A, samie cuk, ja tu mam. Dobra, ja już to rozumiem wszystko. I teraz robimy troszkę bazi. O. Będzie po tymu, bo jeszcze... O. Achtung. Kran, hopie. Ja, kran. Kran to jest tamkaś był. Kaś się stracił. Przyczepił. I co ja zrobił? Ja to... Nie, było z dupcy to wszystko. Jako ciula. Noch einmal. O! No, po jakiemu? Po jakiemu to nie idzie? A ja mam to jeszcze trzymać na F. On chyba ogub. Dobra, to jest wydupca. Tyle styknie. Czy mam więcej? Styknie tako jedno. Dobra, w dupia jeszcze jeden taki. Co by nie było, że się robię za... Elwra. Gizda Perona. Jadymy. Hyciął, dobra. Dobra, po hytąch.
Teraz kidomy się to sam. Ciul! Łos dupy mi ryj. Przesadził. Chyciął. Dobre. Zmaścił to. Blank. Dobre. Ciul. Będzie. Będzie. Dobra. Troszkę krzywo, ale... Żaden nie widział. Dobra, ja teraz dowom... Mogę kliknąć 6. 7? To co ja mam jeszcze zrobić? Kiedy pociąg jest załadowany, możesz go wysłać do maszyny TBM. Szczelić. Ale co szczelić? Wysadzić. Aha. I no Kajo to mam szczelić. A tam, dobra, to ja tego nie szpryngnął, to po tymu wszystko. Zaraz się poprawia. Wszystko będzie dobrze. Patrzcie teraz. Achtung! Pana! Jak mnie szelątło. Ja nie wiem, jak ja to przeżył. Ja, jedzie mój cuk teraz. I no tam na glajzach kopara stoi. Pieru niejasny, wydupiaj z tym. Jeruna, wiecie co by było, jaka by było tragedio? Jako tragedio by się sam stanęło. Jezder. Ja by nie chciał tego widzieć. I no Kajo mam teraz załadować. Zgodnie maszyn TBM 8. Ciule Izus, to teraz... Co to sam będzie? Ja nie wiem, czy ją poradza. Zapłon, zapłon. KS zapłon. Zapłon. Konar płoń. No bo ja nie widzę KS zapłon. Co ja mam pocić? Ja nie widzę tego knyfla. Spic na mapie. Ja, ale ja mam coś wysadzić. Ja mam coś springnąć i no nie wiem co. Co ja mam zrobić? O ogób teroski. A ja mogę... To chyba będzie to. Albo to? Nie no, to będzie ten. Nie robi. No odpalum, ale nie idzie. To jest awaryjny. To co ją... Klucz... Jaki klucz... Aha, no ja to nie wiedział.
prawej stronie od zapłonu. Nie wiem, nie mam pojęcia co robię. Czy ja teraz gram w Penumbra? A to ja robię inspekcja, ja jest z dozoru. Aha. Ja muszę wszystkie tak, jeden po drugim. Nie, no to je dobre. I no teraz co ja mam dalej robić? Mi sami z niego dają. Wiertło zostało naprawione, no to richtig fajnie i no. Ja za fez nie wiem... Co ja sam robię w zasadzie, ale... Fedrować idź. I no jak? Co, że teraz start? No dobra, wiertło jest naprawione i no... Do control rooma, no to ida no. Przełącz do... Ale co? Nie, ja to zdupił. Ja mam to sam zrobić. Górny przełącznik na prawo od zapłonu? Kerry to jest. Tymi? Górny przełącznik po prawej stronie od zapłonu. To jest zapłon, prawa strona. Ja nie rozumiem, ja nie wiem, ja jest za głupi. Na prawo od czerwonego. Szczałkami. Między kluczykiem a awaryjnym. No to... No dyć maszyna stoi, no. No nie mogę tego zrobić, kurde, ja tego nie rozumiem. Ten zaraz kole zapłonu. Ten? Idzie. Żere. Czyli no jak tym kierować? Nie w ta zajta. Nie, bo ja zaraz wydupia. Co ja zrobił? Na dół.
Na dół! Ja chcę blank na dół. Co ja zrobił w ogóle? Ja zaraz pół Paryża zdupia. Betonowe bloki się... Jo, teraz mam... Aha. Dobra, no ja muszę zaś teraz... O, jako to jest robota, ja muszę teraz zaś załadować. Ale teraz już mi to będzie fajnie gibko szło. Teraz ino tak, ciul. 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 Ja teraz fajnie tego nafoluję sam w pierony. A nie ino dwie. Wdupia tego sam fol. Dobre. Ciul. Wezna następny. Ciul. Ja się teraz czuję jak te, co robili richtig te metro we Warszawie. Ja już rozumiem, o co łazi, że to jest taki ból. To jest normalnie... Oto koniec samouczka! Jesteś w pełni wykwalifikowanym specjalistą do spraw drążenia tuneli! Dziękuję pięknie. To był jo i moja karbitka. Jo jest taki wzruszony. I co ja teraz mogę już robić? Richtig te one. Dobra, to już to zrobimy do końca. To ja muszę to już do końca zrobić. Jak już to zacznę, to już to muszę skończyć. Nie żeście ze mnie dumne. Pra. Teraz następny będzie, żeby narobił, bo jest teraz taki szczałowy, ale trochę dozór. Dajcie pozór. A następny roz będę robił za Steigra. Dobra, jeszcze jedno wezna takota. Teraz mogę w nosie kopać. Fajnie. Fes mum rad z kuli tego. Ciul. Dobry. Wydupca sobie jeszcze jedno tako. Dobre, cuk. Raus. Zaraz będę miał maszyna załadowano. I no, ja zrobił troszkę tak, no... Ja miał w prawo ciś. A ja sam zdupił jakieś brewerie. Dobra, mogę już. I no ja chcę na dół. No jest to załadowane albo nie? Znaczy ja dobrze sam zrobił i no... Nie dzieje się nic nadzwyczajnego. No trochę się dzieje chyba. Dobra, mogę jechać. No są załadowane, ale... Co on mi dupi za flyki?
Są załadowane betonowe bloki. Bo jeszcze nie dojechały. Jo, to dupsa. Zniesie mnie. Cuk wraca, no to są załadowane. Barburko. Dobra, wrócił. Start maszynę. Ja muszę teraz tak, na dół, ja muszę na dół, a potem w prawo. Dobra. Jada. Dobrze jada. Co? Dyć dobrze by... Na dół. O, dobre. Ja, teraz ida, patrzcie, teraz ida dobre. Do tego zielonego ida i teraz skręca w prawo. Ja. I teraz w prawo. Kurwa, za gipko. Do wierchu. Jest, Dario sam dostana do ciulca. Do wierchu. Jak w lewo? A bo to... Ja to nie rozumiem. Jak ja skręcę w lewo tym łonym, to ja tak choby patrzę... Co ja was dupią? Aha, aha. Jest. Ja się zaroja, ja się do diobła dowierca. O ciules. Dobra, to ja w tym momencie zaczynam nagrywanie na YouTube i dziękuję tym, co dotrwali. Dajcie ściuka do wierchu i widzimy się w następnych przygodach Grubiusza. Hołk.